Tallinna linnavalitsuses toimus täna hommikul kriisikomisjoni koosolek, kus räägiti üle, kas elutähtsate teenuste pakkujad linnas on valmis kriisiolukorraks, mis peaks meie tavapärast elu häirima. Üle vaadati ka lahendused ulatuslikeks elektrikatkestusteks. Haiglad on juba aastaid olnud valmis selleks, kui elekter peaks ära minema. Ida-Tallinna keskhaiglast rääkida siis kõik meie üksused, kus meil on ööpäevaringne tegevus, ööpäevaringselt patsiendid haiglaravil. Kõik need üksused on varustatud autonoomsete elektrigeneraatoritega. Tallinna vesi sõltub suurel määral elektrienergiast. Kõik pumplad, veepuhastusjaam ja reoveepuhastusjaam toimivad elektril. Seetõttu on ettevõttel kriisiplaan ka alati olemas olnud, ka selleks puhuks, kui elekter ära kaob. Jah, veepuhastusjaamas on meil olemas siis reservgeneraator selle jaoks. See suudab siis jaama hoida töös selliselt, et normaalse tavapärase veekoguse toota. Küll aga tuleb öelda, et surved ei pruugi olla igal pool siis sellised, nagu ta tavapäraselt on, aga et igasse maie peaks siiski nagu vesi jõudma. Ka Utilitas kinnitas kriisi koosolekul, et küte jõuab igasse majaga hädaolukorras. Samamoodi on Tallinna linnatransport teada annud, et elektrikatkestuste puhul asendatakse trammid ja trollid bussidega. Tallinna munitsipaalpolitseiameti juhataja Aivar Toompere palub aga ka igal inimesel endal valmis olla. On see siis toiduvaru selline, mida saab ilma elektrita valmistada, on taskulambid, raadiod, patareidel töötavad, inimene oleks infoväljas olemas. Ja muidugi soovituslikult on ju kõigil soovitatud, et oleksid mobiiltelefonid akud võimalikult laetud. Linnapea Mihhail Kõlvart toonitab, et kriisiplaanid on Tallinnas juba olemas varasemast, need ei ole tekkinud üleöö. Lisaks elektrikatkestustele tuleb käsitleda aga ka teisi võimalike kriise. Arvestades see üldist olukorda tuleb tunnistada, et me peame olema valmis igaks stsenaariumiks. See tähendab, et on võimalik ka elektrikatkestamine. No, enda poolt ma saan kinnitada, et linn on sellega arvestanud ja meil on olemas kriisiplaanid, kuidas tegutseda. Aga samas ma olen kindel, et sellised plaanid peavad olema igas peres. Tallinna Saksa gümnaasiumis saksakeelne osakond tähistas täna oma 25. sünnipäeva. Veerand sajandit tagasi alustas kool president Lennart Meri algatusel. See on ainulaadne õppeasutus mitte üksnes Tallinnas ja Eestis, vaid ka Baltikumis. Sellist intensiivset kahe riigi vahelist koostöö koos kahe lõputunnistusega, kus õpilased saavad nii Eesti kui Saksa lõputunnistuse, sellist ei ole mitte ainult Tallinna pildis, vaid kogu Baltimaade ja ka Euroopa pildis on see väga eriline hariduslik mudel. Väga lahedat mitmekeelset keskkonda. See tähendab teise metoodikaga õpetajad, kes seda võivad ka jagada meie õpetajatega. Et need Saksa osakonna õpetajad ju Saksamaalt vahetuvad. Saksamaa on suur, nad tulevad erinevatest piirkondadest. Iga uus inimene toob kaasa oma metoodika ja omad põhimõtted. Ka Saksa riigile on kool tähtis. Seda toetavad nii Goethe instituut kui Saksa riik. Miks see neile nii oluline on? Ich glaube, 25 Jahre sind ein wichtiger Meilenstein. Wer 25 Jahre schafft und ein solches begeistertes Kollegium und so viele Schüler hat, die wirklich Freude an einer solchen Jubiläumsveranstaltung haben, der hat was richtig gemacht. Das kann man nicht alleine. Da müssen alle mitspielen, die Regierung, die Stadtverwaltung, die Schulleiter, die Lehrer und die Schüler. Und das ist ganz offensichtlich am Tallinn-Saxa-Gymnasium hervorragend gelungen. 25 aasta jooksul on Tallinna Saksa gümnaasiumi saksakeelse osakonna lõpetanud 468 õpilast. Juba homme algab siin Foorus spordikeskuses Tondil suurejooneline Tallinn Open WTA tenniseturniir. Tulime vaatama, kuidas ettevalmistused käivad ja milline näeb välja peaväljak. Kas kõik ettevalmistused on siis plaanipäraselt läinud? No võib öelda küll, et ega siin lihtne ei ole olnud, muidugi arvestada just varustuse poole pealt, et noh, pallidega me teame oli raskusi, et need saabuksid, aga praegu seisul on küll seis väga hea. Seda telki vaadates oodatakse siia ikkagi päris suuri massa, et kui palju siis publikut on oodata siia? No igalul otsustavateks mängudeks on kuni 3000.
Homme kell 10 algavad Tallinn Openi kvalifikatsioonimängud, mis jätkuvad pühapäeval kell 11. Alla 18-aastased noored saavad neid mänge vaatama minna tasuta. Homme loositakse ka turniiri põhitabel. Siiani on teada vaid see, et Anett Kontaveit alustab mänge teisipäeval kell 6. Te ütlesite ka, et publikule on mingid spetsiaalsed reeglid. Mis reeglid need on? Võib-olla mõned isegi ei tea, kuidas siis siin teinise mängu ajal käituda võib või peab? No kindlasti ei tohi punkti ajal liikuda. Et ma usun, et siin peaks vabatahtlik abiks olema, kes siis ka jälgivad seda. Et, ja tavaliselt siis liikumine lubad ainult poolte vahetuse. Aga me teame, et seal on põhimõtteliselt poolteist minutit. No poolteist kuni kaks minutit ainult aega. Tennise turniirile pääsevad 21 põhitabeli mängijat. 6 mängijat saavad osaleda läbi kvalifikatsioonimängude. Osaleda saavad ka 4 wildcardi pälvinud tennisisti ja 1 mängija saab turniirist osavõtte staatuse tõttu. Kokku osaleb Tallinn Open WTA 250 turniiril 32 naistennisisti. Kuidas nad valmistuvad siin? No, kokku on tegelikult 2 mänguväljakut. See on siin peaväljak, kus siis nii-öelda seisu peale mängitakse. Aga tegelikult on treeningväljakud ka veel. Ja ega siin ei ole niimoodi, et sa pead ikkagi põhimõtteliselt kindlaks määrama või planeerima endale ajad, millal sa teed, millal on sinu aeg trennida. Ja lisaks siis loomulikult ei olnud ainult väljakul. Et selles kompleksis on ju me teame väga head jõusaalid ja noh, kõik võimalikud vahendid, et ka üldfüüsiliselt ette valmistada. Kuidas te hindate seda turniiri, et kui tugev see on, siis räägitakse siin palju, et oi, et siin on nii palju maailma nimesi koos, et kelle te välja tooksite? Tähendab, WTA 250 võib öelda, et selle aasta võib olla kõige kõvem turniir. Ja kui Kaia Kanepi, kes on maailma 31, ei saanud isegi asetust, siis 8 hulka, et see näitab ka midagi. Aga muidugi siin on slämmi võitjad, siin on Ostapenko, Rybakina, siis on ka Krejčíková. Võistlejate nimekiri on tõesti kõrgetasemeline. Kõik mängijad kuuluvad jooksva edetabeli 130 parema naistennisisti hulka, mis teeb turniiri äärmiselt võistluslikuks ja oodata on tasavägiseid tennisematše juba kvalifikatsiooniturniiril. Täna saab 100-aastaseks laulja ja muusikategelane kauaaeg ENSV riikliku filharmoonia muusikosakonna juhataja Kulno Raide. Raide on töötanud ka ooperisolistina rahvusooperis Estonia. Kuidas elu on kulgenud? Olete oma eluga rahul olnud? Jah, on rahul oldud. Te olete kuulus mees, hea laulja. Praegu me kuulsime just teie Don Giovanni heliteost. On see teil meeles, on see teil kõrvus? Ja. Need asjad on isale lähedased väga, mis on kunagi tehtud ja on lauldud omal ajal. Need olid ju päris ammused ajad, kui praegu vaadata tagasi pärast teist maailmasõda ja 50. aastate esimene pool, kui ta teatris töötas. Täna said Estonias kokku mitme põlve muusikud, et jubilari õnnitleda. Suured õnnesoovid edastas ka Tallinna kesklinna valitsus. Me tegeleme muusikaga ja toredate ja enda meeleolu tõstvate tegevustega, siis see kindlasti on positiivne. Kulno Raide on pannud aluse peretraditsioonile või koguni dünastiale, kus nii poeg kui ka pojapoeg on muusikaga tihedalt seotud. Kas see kaunis muusika kõlas vanaisa auks? Ikka vanaisa auks, jah. See sai mul ekstra tänaseks päevaks ära õpitud ja valitud. Kuigi Raide osaleb muusikaelus veel tänagi, küll vaid publikuna, jäävad lavalaudadele ja saali helisema nimi osa Mozarti ooperist Don Giovanni ja kinolinalt osatäitmised filmist Esimese järgu kapten ja Metsluiged. Estonia puhul on eriline rõõm sellest, et ta oli siin majas küll solistiks ainult 5 aastat, aga selle 5 aasta, kui sisse mahuvad peaosad Rummu Jüris, Pajadeeris ja siis veel ka üks karakterosa lõbusas leses ja igas tükkis oli veel kaastegega Georg Ots. Täna õhtune Estonia etendus Rummu Jüri ongi pühendatud Kulno Raidele. No, tõele soovin on ja Rummu muusikist. Krista, aga nagu sa tead, siis tänasest algas sügis. Sellega väheneb päikese või saab tegeleda nõidumisega, maagiaga. Algasid ju nohuhooaeg, grippihooaeg, köhahooaeg. Botaanikaed, me oleme praegu meie meelte aias, on väga rikkalikult viljunud. Nii et ta annab rohtu nii selle nohule, kui ka kurvameelsusele, kui ka täidab kõhtu.
24. septembrist kuni 2. oktoobrini on Tallinna botaanikaaias sügisnäitus, kus erinevaid kodumaiseid ja eksootilisi toidutaimi. Kõrvitsad alles jõudsid kohale, osad kõrvitsad on Lätist, osad on siit meie enda meeltäisjast ja umbes 30 ringis. Veel ei ole jõudnud päris üle lugeda. Kuidas siis inimene otsustab, kas ma nüüd hakkan sellist kõrvitsat kasvatama, mille nimi on Jack B. Little, harilik kõrvits, või siis sellist suurt? Mida keegi eelistab, oleneb ka, kui suur aetel on. Saate valida selle järgi. Aga see pole kaugeltki suur kõrvits. Maailma kõige suuremad viljad kuuluvadki kõrvitsele ja see kõige suurem kõrvits kaalub lausa üle 1 tonni. Tutvustatakse ka Aasia rohelisi lehtköögivilju, paksoid, tatsoid ja misuunat. Jaakonijuur, meskiidipuu ja magus mungakõrvits, aga pakuvad end näiteks rafineeritud roosuhkru asendamiseks. Paprikamaailm on väga köitev ja põnev. Paprikad võivad olla väga-väga teravad, aga võivad olla ka head mahedad. Nii et sõltub, mida te eelistate. Ma jäin juba kaugelt vaatama, mis asi see on ja see on söödav ka. See on söödav, sellega võib rütmivillina kasutada seda või teha temast perele sööki. Nii et ühest seemnest saab pere söönuks. See on hiiduba. Hiiduba? Jaa. No teda koduajas ei kasvata. Aga kui te elate Austraalias või, ma ei tea, Peruus, et siis te võite oma ajas kasvatada ka hiiduba.